Tam no tab tom nchuav ib co plaws zoo li cov nyiaj na, zoo li txhuam thiab tab sis ho zoo li nyiaj na, tab sis mas lawv qhia nyiaj na cov no. Ces muab yuav tau heev daim no. Tam sim no ces tau tau, muab nchuav kom ua ib daig zoo no. Thaum no thaum tsis tau nchuav na, tseem muaj tej phooj tooj daws no thiab na. Ntawm no ntawm nchuav tau, nyas kawg thiab. Ntawm no wb tseem nchuav nyob hauv lub txhoj. Tseem muab nyoos saib puas laib tawm. Sib kiag thiab, laib lawm tej no. Tej no ces lawv tas li yus saib, yus tuam xwb mas yus saib mas hais tias nyiaj no, tab sis mas tsis tau paub hais tias xyov yog nyiaj los yog dab tsi no. Cov no kuj tuaj teem yuav thiab. Saib cov no ne, saib seb ua li cas ho tau li cas. Tab tom nrog na, qhov no kuj nyiaj tawg nyiaj tawg ces los ntawd. Tau kua. Tho qw li na. No ne, nrog ces kov ib pliag mam li tso. No, txhob kov, txhob kov, txhob kov, txhob kov. Txhob kov ib pliag ua li ua tim no mas nrog ces mam muab mam txav lub txhoj no, mam li los ntxiv.